Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Pulang, video edukatif dan informatif. Kali ini kita akan membahas angin kencang di Parepare yang menenggelamkan perahu. Angin kencang terjadi di kota Parepare pada Sabtu pagi 20 Februari. Mengakibatkan dua perahu hancur dan tenggelam dihantam ombak di belakang pasar Lakasi Parepare. Beruntung, 4 penumpang berhasil diselamatkan oleh orang sekitar di belakang pasar Lakesi. Yang ingin melakukan aktivitas di laut sebaiknya menunda dulu karena cuaca di kota Parepare tidak menentu. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channel ini ya. Terima kasih telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.